Tsali khu 287. Khu 287. Tsali khu 144. 144. Tsali khu 347, 347. U kelakelieu, Jisu Khrista kepenuo teisozhau, u penuo tei vorte. Kenei Christmas isi ro, phichü nhicu pete u nei mu u nou mvü phi bataya, kenei sü se di nieko pete kelushüwe. Ketho die puo phrüpie uko sede chünyü. Kethezie pie Jihova tsücie, puoe vi tsü la, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Kethezie pie terhuoko Rhou Kepenuopfü tsücie, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Kethezie pie niepuko mho Niepuu tsücie, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. A kecha puo chüshütuo we. He kerükrietho Puo, hieko Puo Jihova, n za kemesau tsheyawe, kethezie pie n tsüyawe. No japie tsiedo rüsuo mhatho pete gei shüshücie. Japie n nuonuoko tsüshücie. Zapuzayie n vie we, n nuou Jisu Khrista za nu chayawe. Amen. Niepuu die se vor di, uko petsoshüketuo, eno khotuo rei cha, nko Associate Pastor. Baza kese Eli Thejasanuo Kesiezie, tsali krüta eno petsüsetuo Liezietsu. Keze di mechü tsali chüketuo tsali khu 296, tsali krütanie bu sier di uko tashütuo we. Lieta ro pete keze shie di kelilietuo. Ketho die phrüshüketuo, Enoli Keveinuo Khezhie, puo Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo, Eno Ayie Hiome, puo Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo, süsie kecha kechü, Doctor Rukuvilie Sachü, nko pastor, mu süsieu miali pfhe puo, Eno Kekhrieyie Belho di hako bu ketherü di share di puotei sekelie shütuo we. A tsiedo ketho die phrüshüketuo, Isaia thuthe 60 khusokhu 1 nunu 10. Ketholeshü Thuyie Kesau lha 887. Isaia 60:1 nunu 10. Puotsü gei, tsayieu Zion siedzekevi. Sielie, zielie, nie kezieu vorketa la, mu Jihova keso kezieu nie gei vorte. Kekreilamonyü kezieue kijüu zepfülietuo, mu zidei kecü thuo themiako zelietuo. Derei Jihova nie gei sielietuo, mu puo keso kezieu nie geinu ngutuo. Seyieko nie kezie nu vortuo, mu kediko nie kezie kemeva nu vortuo. Tuosie di lutsahatsa mehoshücie, uko pete kehou kenguliezhie, uko n ki vorzhie, n nuo thepfuko pecie nunu vortuo, mu thekepfüko u bu geinu n nuopfüko pietuo. Sitse noe ngu di n dzüzie kruoitatuo, n melou veve di puo nei lhe motatuo. Kekreilamonyü dzükezha kinyi kechukelhuo cü kru n vatuo. Seyieko kinyi n ki vortuo, u krodi puothuo n whe pielietuo. Midian mu Ifa nu u kemedzüko, Sheba nunu rei pete vortuo. Ukoe suna mu mha kethengu pie vortuo, sidi Jihova ketshe pu pesishütuo. Kedar nu tekuo kro pete vor n ki kengutuo, Nebaiot nu tekuo chüko n lie chütuo, uko a rüsuo ba gei lieliekevi chülietuo, mu a zapuzayie kiu pie kezivishütuo. Kimhoutuoi pruoketuo mu parunuoko tuoi, uko kicieko nu kevo hako suomia ga? Dzükhie kijüko a pfhetuo, Tarshish ruko bu kerie chütuo. Kepecie nunu n nuonuoko mu uko rükachü tsiu suna sa di uko ze vortuo. Jihova n Kepenuopfü za la, mu Israel Kemesau la. Kekreilamonyü puoe n chü ketherhushüwate iru. Sikemomia thuo n dahouko chüshütuo, mu uko kediko n lie chütuo. Kekreilamonyü a a nupfhü nu n vüshü, derei a nou sünu zie nu n ngumezhie lashü, tsüketso. Ketholeshü Kesau, Korinthiamiako kenieu, 1 lha, 248, 248. Korinthiako kenie, Korinthiako 4, 1 nunu 15, puo tsayieu, rünuoliko nu kinyi dze. Ukepenuopfü hie ngumezhie di lietho hau chünu di hie pethoshüte, süla hie dzükutaya mo. Siro hie kevie seketuo kemenga mhathoko pete khawate. Hie kethedo di dosuo chü morei Ukepenuopfü dieu pu kecü rüwaya mo. Sikecüu monyü, hie kethou chü meyiemeluo di Ukepenuopfü mhodzü hie thuo hie khapie kehoupuo bu rei u nou puo tou nu tuolieketuo chütuoya. Derei hie dieliekevi keviewa ro, süu kata kezhüko kinu keviekewa zo. Süu pele moketako la we kijü hanu rhuou bu uko nu chü peziwaketa la zo. Süko bu dieliekeviu nunu kevor kezieu, zayie chü zokecüu Khristae Ukepenuopfü rhiu ükecü nguliekelho chüwaya. Kekreilamonyü hie thuo hie zapu chü monyü, Khrista Jisue Niepuu zo cü zapu chü, mu Jisu la hie nie diemia mhiete. Ukepenuopfü thuo pukecü, kezie bu kezei nu zieliecie ikeshüu, süu Ukepenuopfü zayie kechüu, mu mhasiu hie nu va pezielie di Jisu Khrista zie geinu thashüwate. Derei kinyi süu hie geinu monyü Ukepenuopfü geinu par zokecü, mia bu silieketuo la mhama kere süu rünuo se kechü hie kelhou nu tuo zo. Mhacha pete nu hie kemezhielie, derei hie penyüwa mo. Hie nu kehoukeruo chütaya, derei hie zie kejü chüta mo. Mia hie pese phi, derei hie bu hie rübeita mo. Hie vüpie zhüwaya, derei hie pekawa mo. Kehouki puorei hie mo hau geinu Jisu seu tupfü situoya, di mia bu hie mo geinu Jisu rheituoketa ngulieketuo la. Kekreilamonyü hie rhei keba ki rei Jisu zau la hie kesietsa tuo siya. Mia bu hie chü hie phou geinu Jisu rheiketuo silieketuo la. Süla hie kelhou nu kesia mhachü tuo zo, derei nie gei zowe kerheiu mhachü tuote. Derei we ketho dieu medzi di kepele dzetsa u ruopfü kerheta zhü la, a pelete, süla a puya icü mhie, we pele mu süla we pu reiya. Sidi Niepuu Jisu chü perheikelieu thuo, Jisu sa di u chü perheilietuo. Mu nie sa di hie ze vo puo mhodzü nu thaketuo hie si bata zo. U zo, mha pete nieko la chüketuo zo, derei themia kekra bu ngukemezhie ngulie di, süu chü pekrapie mia bu zayie kechü, Ukepenuopfü tsekechü salieketuo la zo, tsüketso. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, n pezie we. No ciedo bavüdo hanu zo shierei, n nuonuoko kepelemiako ze la vor di, hieko bu n rüsuo, hieko bu n ketho kerhei dieko rünyüliekevi tei se hieko ketsü la kethezie pie n tsüya. Kekhrie Niepuu, hieko kelhou nu mha kemeyiethou sü Jisu ze di kepero tuokecüu zo. Jisu hieko kekhrie ngukemezhie, Kalvari geinu hieko phusu chükeshü kejo vakelie. Tsiu siro Niepuu no khunhie la vor di hieko ze n ki votatuo keshü, hieko siedze, mha hako si, mha hako nu lhou, mha hako la n thezie n rüsuo keba ki, mhapuorei Niepuu hako ki vikuokecü, zakuokecü, tuo mokecü rükra kesa di ciedo n mhodzü nu n rüsuoya we. Kekhrie kemesa Niepuu, no n nuo Jisu Khrista bu penuo kijü nu kevor, nuoranuomia chü di, hieko kephouma nunu hieko rhalietuo di vorkecü tei rei hieko penuo teipfü la vorzhie. Hieko mha hako ha rei rükra, mha hako rei leshü di hieko nei hieko nou mvü. Hieko chü phou kelhou nu zo shierei hieko kese dojü. Tsiu siro Niepuu hieko ruopfü nu zo shierei n si pesü, n rükra, kethezie pie n tsü di n rüsuo ba nyü phreya we. No ngumezhie di hieko khruoshü, hieko ngumezhie shücie. Kemesa Ruopfü no hieko chü kethepfushü, hieko chathashü motuo liro, hieko n kethezie kelhou rei lhoulie si motaya. Hieko Niepuu n kekhrie ngukemezhie, n ketsi keviko rei rükralie si motaya. No ngumezhie di hieko khruohipie hieko bu keze krodi chü di n rüsuo keba tei hanu, no hieko ngukemezhie, no hieko kekhrie, n ketsi keviko rei rükra kesa di, hieko kelhou chü kesa pie mhodzü nu n tsülieketuo, no mia puopuo kecü khruohi rüchü kesashükelie chücie. Kekhrie Niepuu hieko kerüsuo kehou hau se di n dzie nu n peleshüya. No n thuo ngumezhie di, n nuonuoko khruohishü chü kethepfushü di, u thetse nu, Tsiedo kerüsuo tashüketuo peteko khruohishü, chü pekuoshü, ngumezhieshükelie chücie. Siro Niepuu, hieko associate pastor Khotuo ketho kerhei die se kezashüketuo nu zo shierei, no puo khruohishü, puo chü pekuoshü. N kinu kevor mhasi, no se puo ketsüko se di puo bu, tsiedo Niepuu nuonuoko chatha khruohi, kepele kelhou nu va chü lashüliekevi, no kekhruo pie puo kelhou gei, puo kese dojüshüketuo gei rei chüshükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu, tsiu siro thie teisozha ha, bahou shierei khriesarüko December zha 1 se di, no Khedi khriesarü bu puo khriesarü krotho sedekelie ha rükra di kethezie pie n tsü mu puo teisozha ha pevoya. No ngumezhie di thie teiso ha ze di japie khriesarüko rei tsüshü. Uko teisozha ha ze di uko bu nu uko kelhou rei chü kesa pie n tsü. Tsiu siro n khrüprei n die ze nu lhou sashüliekevi, no ngukemezhie theja rei pie uko tsüshü. Jihova sürheiu khapie uko khriesarü teiki, uko sürhei, uko kekuo chüshü di, uko bu nu Ukepenuopfü la lhou, Jisu zakie, Jisu zapu chü, Jisu la nu lhou zo voshüliekevi, no n kinu kevor Jihova sürheiu khapie uko kekuo, uko sürhei chüshükelie chücie. Khrie Niepuu, siro thie teiso ha rei ze di, Jihova khriepfükecü, themia khriepfükecü theja rei khapie uko kelhou gei chüshükelie chücie. A Niepuu, hieko tsiedo nuonuoko krodi chü di mhodzü nu vorkelie, hieko kelhou, hieko kerüsuo mhatho peteko khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu hie rhakelieu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Khrüthemüko chüpie tei meluo geinu, tei kezei nu mha va zie kruikezha. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kidezha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie, Kepenuopfü puo nuo khriethor zo shierei, puo ketse pie bu a sü chü sie, a kephoumako va lashüketuo la, puo bu krus geinu puo zie pie pekru. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga, a ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. Jisu khunhie puo kedi kekuolie se, vi thedze chü meyie meluo zocu. A zelie tse, a nei pie ki zotuo shi, a rei sünhie n kezha pie sietuo. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga, a ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. Kepenuopfü no zha zalie. Jihova tshe we. Tsie uko ketho die ketherü di phrükecü teiu balietuo. Mika 5 khuso 2 nunu 6 ketso keze di phrütuo. Puo lha 1122. Kehoupuorei ngulieta liro a sede shütuo. Derei no, hei Bethlehem Efratha, noe Juda chienuoko donu kecütho puo shierei, n geinu a la Israel kekhaketuo partuo. Puo thiedzütho nu tuote, kerietho kinu tuote. Siro puoe thalietuo, tsiu Jihova kekuo nunu puo kuoko mu Jihova puo Kepenuopfü zapuzayie kechü nunu uko vachütuo. Siro ukoe lhou khrükhrietatuo, tsie yowinu puoe kijü va la ketso zatuo. Ukoe ziecha se di Asiria kijüu kekhatuo, mu zhiecha zu pie di Nimrod kijü kekhatuo. Ukoe u kijü nu vor morei, u teirie nu tuo vor ro, ukoe Asiriamia dzie nu u kelashütuo. Nieko pezie. Niepuu za nu mha khashütuo di se kevorko kengulietuo, tsiedo chalie chüshü kebako liro, thenuko krotho puotei pie uko tsüshüya. Uko keze di ketshe tsaliu chütuo mu tsali krütau bu la share di uko tashütuo. Mia kra pfhe puo, Üsa Utsa Gasie Fellowshipko kinu mia kra pfhe puo rünyülietuo mu süsie puotei kesako pie uko pastor tsüshütatuo. Mha kemeyie se puo rüthu kete. Puotei pie uko mia se tsüshüya, kepesishüketuo, mhatsa kemeyie se kropuo kepesishüketuo uko mia se ba. Kerieu liro, Enoli Sürhovinuo Mepfü, uko Associate Pastor, puo bu puotei selietuo. Süsieu liro, Eno Keyielie Rütsa, Bible Society of India Kohima Branch nu member-u, puo hanu mha kemeyie se kropuo kepesishütuo. Süsie seu liro, Eno Kruyie Pienyü Deacon, uko kehouki kesa chükeba hudo krütau, sidi uko mia seko bu kether di sier puotei selietuo mu süsie puotei kesako pie diekepu tsüshütatuo. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu kenei se di pete kelhou shüyawe. Kemesa kiya chükelie. Ziephie zha 29 nhie, Eno Vizoneituo Khezhie mu Enoli Nuletuonuo, unie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se nie pesishüya mu nie pezie rei vor ba ro, va puo sie thapie mechüu pengushücie. Ko ki ba. Nie pezie. Kecha nu uko va rükrakelie kemhie, rüde zha puo pie u kehou khriesarü teisozha chüyakezhau pemvü di, thie thehiesie ba kenie ki khriesarüko kepekro tuoya. Treasure Trail idi Kehuizu thinuo dieko nu puorhi kekreikecüko chü di kepekro tuo. Süsie Dr. Rukuvilie Sachü Pastor bu kehouki nu Christmas mi ketso pie kebako petushü tuoya. Süsie rei uko keze di kenei he rei pebatuo. Krotho kitsa nu u khriesarü tsüphrü pete bu vor di kepekrocie di nieko kieshüyawe. Angami Mission Dilie parte süla pieyakezhako bu nieya meholie nuya, siro uko Khedi die rei se par bate, pete nieya pielie di se vo phrü theja ngu phreliecie. Za kecha kehou teiu nu Hornbill Festival thie sede kezhüu la chatuo, India nu zo kemo chazou nu themia kekreimia rei vor di thenyi hau nu kepekroya, u Nagamia kelhou geinu mia bu Ukepenuopfü ketsi kevi ngulieketuo la Niepuu ki kekhro chatuo, kecha teiu nu peteko kieshüya, puotei thevatie ba pengou. Vorkezhüu Niepuu za du a Niepuu die se kezashütuo, kecha nu a va rükra ba siro pete vi mu sürho ba di la vor kerüsuo nu kepekrocie di pete kieshüyawe, nieko pezie. U kelakelieu Niepuu Jisu za nu pete kelhou shüyawe. Siro Bible Society of India Kohima Branch tei nu kelhoukeshü se vor di u kehou tsüphrü pete petsoshüya. Thie kijü peteue Ketholeshü teisozha ikecü peba zhü. Kehou huo nu Niepuu dieu bu vo di puo ke puo pfü themia pete tsoshüketuo la idi teisozha hauha program rhüpie di se pie kehou kezhü teinyi. U kehou nu rei a bu puotei huo se sünu di, u pastorko puotei huo pie a ketsü la uko pezie. A cie a nunu huo pie u kehou ze kezhakelie chütuo. Teicie kepra December, Niepuu zha kerieu pie Ketholeshü teisozha Bible Sunday idi pebaya, kepu si pu lakecü zo, pu lashüya tuo ze. Ketholeshü sedekecü, therieu liro British Foreign Bible Society, isidi London nunu teicie 1884 cie March zha 7 nhie hauha sedelie form chülie. Süsie hauha keyie vor di India nu teicie 1811 ki India nu rei sedelie, February zha 21 cie Kolkata nunu sedelie. Vor tsie ketso teicie 213 parte. Ha donu Bible Society of India Secretary, national level nu Secretary chükecü u Nagamia Reverend Dr. Kavito Zhimomi, puo bu teicie 2010 sie nu ler di hanu thepie kekhotho ha sa pfükelie la hieko mu Khrista kepelemiako u nei baya. North East ki Indiamia kekuo sekecü hauha puorei, ketholeshü krüta chükecü hauha puorei therietho puo chüzhü we. Ketholeshü haidi Bible Society hau puo za thopie The United Bible Societies, UBS, haidi kietuote. Mu Bible Society of India rei hauha ze kepero di peta zhüya. Mhatho cayieu liro, Ketholeshüu thuyie chüpie, seyie kehoupuo bu rei puo thuo puo ra khe nu dieu nunu phrüliekevi nu pie puo cayie chü di mhatho hauha chüzhüya. Tsie kijü peteu die 7396 se di kerüchü baya, hauha pie living languages isi di kie ba. Die kro puo jüte, derei tsie se kebako liro, kepu la pushütuo, 7396. Mu süko donu thuyie chüpie Ketholeshüu nu shükelie, 3,666 thuyie chüliete. Mu süko liro sele Ketholeshü Kesau Keweu nu thuyie chü phreliete. Sie 3,730, cierei u die nu Ketholeshüu ba mo. India sorkari ki za tei nu language, a spoken language in India, language data ikecü thedze leshü nu kepar, tsie India puo die kekreikecü 1,652 ba. Mu hanu, BSI we die süko thuyie chüpie u die nu shülieketa, tsie full Bible liro 87, 87 thupie die kekreikecü nu, India nu die kekreikecü nu shüliete. Ketholeshü Kesau nu liro 88. Dieliekevi leshü dieko liro 11 krü. Süsie Ketholeshü si pedieliekevi Study Bible 12 nu shüliete. Diglot Bible isi hauha liro Hindi mu English, morei Tenyidie mu English ikecü Ketholeshüu puo zo derei puo dieu thu keduo shükecü Diglot Bible thenie nu shüliete. Nhicunuomia bu phrü di siliekevi sere die nu shüliete, Children's Bible. Audio Bible hauha 70 nu shüliete. Sie thelatho puo liro sign language, hauha liro, nyevümia bu siliekevi Ketholeshü thuyie shüliete mu hauha vor di India nu Nagaland nu sede kerietho, Nagamese nunu tsie sign language ikecü puo thuliete. Mu India nu therietho, kijü seyie kekrei kekra nu hauha chüzhü, pie keritie puo chü di chüzhü, America liro Ketholeshü Keweu Kesau pete nyevümia bu zasi nunu Niepuu die phrüliekevi chü se parlie. Uko thehie chüte hauha chü se se chüwate. Mu India nu rei Nagamese nu hauha therie puo chü di n zhü sie ke Dimapur nunu kekrü mhatho chüwate. Tsie Ketholeshü thuyie chü pedze kezhü, 110 thuyie chü pedze zhü. Mu India nu, puo body-u headquarter Bangalore nu zhü kekhie di auxiliary sidi 17 peta zhü, mu sünu Dimapur puo. Mu puo mhatho cayieu liro ketho dieu thupie, khenu kelhoumia bu, puo thuo puo ramia die nunu phrüliekevi mhatho ha pie puo cayie chü di ta zhüya. Dimapur Auxiliary teicie 1985 November zha 6 nhie, Lotha Baptist Church Dimapur nunu kekhrü mhatho chüshülie. State die nu mhachü baya, Manipur State, Nagaland State mu Arunachal Pradesh, süsie Assam Karbi District rei sa bo di peta zhüya. Die kekreikecü 111 krü pu bayakezha haha ki baya. Mu thuyie chükecü nu kropuo partly ketuo huo chüliete mu huo chülie mo ikecüko sa vo zo nu thutei tuolieketa liro 47 pie full Bible hau se parliete. Süsie Ketholeshü Kesau 16, Ketholeshü Keweu 13, mu tsie chü pedzekezhü, teibu hanu chü pedzekezhü Ketholeshü Kesau soru translation chü pedze zhü. Cierei themia kekra Niepuu dieu u ramia die nu lelie moluo. Hauha pie thenou kenyü puo chü di ta zhü. Süla kepelemiako bu kerü di mhatho hanu u zha huo chü phreshü di, mese nunu mia puo bu rei Niepuu die puo ya ngulie thienyü ikecü kemengu mu kechau. Voketa teicieko nu u kehou nu tephrümia kekra u nei di mhatho hau la mha kevi chükeshüko kepezie rükra ba. Mu Niepuu bu japie nie pete tsüshülie, mu cierei keze di mhachü sa vocie ikecü nie ki chaya. Kecha thie Ketholeshü teisozhakecü la nie bu rükra ba kenyü puo liro Bible Society Ministry hau la kecha chücie. Süsie headquarter nu mhachüyakezha, Central Bangalore nu mhachüyakezhako la, mu auxiliary 17ko, mu puo ze kekhie di ta zhüyakezhako la kecha chücie ikecü nie pesishüya. Tsiedo envelope kropuo kezashütha, nie pieliekemoko pie lalie rei vi mu pielieketako nie bu thie sodu rükrei khashücie icü mo. Derei nie kecha chü ba di, Niepuu nie rüchü mu nie chüliekeviu nunu mha huoyo rei kerürie pie BSI khruohilacie ikecü pie nie pesishüya. A ketho die puo phrüpie, phrüshü di uko puotei teikelie chütuo. Ibri 4:12 phrüshütuo. Ketho zo, Ukepenuopfü dieu, kerhei mu puo kekuo kenyi die, zhiecha lu tsahatsa puo kechü ki rei vikuo, süu u phou, tsiu u ruopfü, u kere mu u keli ze kho kekreishü. U nouleko, mu we chünyü keba nu doko nie pepeshülieya. Niepuu bu japie pete tsüshücie, no pezie. U kehouki kesa chükeba kechü kerhü huotou sünu, Jisu Khrista za se di tsiedo kepekrokeba puo rüsuokeba peteko kelushüyawe. Uko tsie mhodzü kepu zo vor di mhatho kenei puo chülie mu süla a huotou sünu dieca puo pushü moro rünu mote. Uko teicie mharhü puo rhülie di tsüketau khrü November zha 9 nhie uko kehou mhaze tei puo kehouki kechü la rhülie di uko puotei puo puo volie. Mhatho hau pemvü di huodo puo krüde pethoshü. Mu huodo hau nu uko kehou la di huotse 40 kezie pethoshü, sidi themiako peteko zha puo zha kenie mhatho chü mo derei thekhrü se die merei vor di uko mhatho-u chü chü khrielie, tsiu Niepuu uko kele zie phi japie uko tsükecü la, a tsiedo hudo sünu uko mhaze teiu la hudo pethokeshü krütamiako peteko pezie we. Nieko Niepuu kevi keshürho pie nieko tsü di nieko bu mharhü kevi se la par di mhaze tei hauha chü khrie phikelie la, nieko krütako peteko kepezie pushüya. Tsiu hutse nu nieko kehoupuo shierei nie tei nie zha va se, nie sükirka, nie mhanya mhara chüliekevi pete nu nie rhie, nie kevitho khashü di mhatho pete chü khrielie di, uko Niepuu japie uko kele zie ba, uko cha keba zie pie uko tsükeshü la, nieko peteko pezie ho kecü hudo sünu die kejütso nu sü se nieko pesishüya. Uko tsie ketso sükirka mhaze nunu ngulie, ngukelie rüka crore 1 di lakh 30 zieza nguliete. Uko Niepuu japie pie uko tsükeshü hau nu, Kepenuopfü bu japie hieko mhachü voketuoko hieko kehoupuorei tsüshü di hieko bu hieko rhie hie chü di, theja hako rei se di, peteko kele mu mengu keba süsü chütsi tsolie thienyü. Mhatho hau nu, Kepenuopfü bu thie sükirka hakoha, kete kegu rügu rükhie pie uko tsücie kecü uko cie rei kecha nu hieko va rükra bacie. Thie themia kesuomia dzie nunu, kerügumia dzie nunu, sükirka hakoha rügu rükhie pie uko tsü ba zolie thienyü kecü kemengu mu nunyü süyo süse u kehou petso lashüzie we. Uko khrü kenie se voketa ki uko kiko dalai chü di, tsie mu tsie si kerie se morosuokecü kerükritho nu kepesikeshü teiko nu, u tsüphrümia shierei mu u tsüphrükemo themia kekra u nei u nou mo di mha hako nu ha kekhruohi kekhoyakeshü la, hakoha peteko rei kepezie pushüya we. Siro u donu kesürheithomia kropuo ba di, u tei süsü khrie mo zo di, bahurei vocie kro uko tei ja kha seshü di mha hako nu ha kekhruohikeshü la, hudo sünu rei uko kepezie pushüya. Thie mhaze teiu nu shierei mu mhanya mhara se kekhruohikecü hako nu ha, u tsüphrümiako kekra rei u teiu ja khashü di kekhruohi vor we, derei süko zo kemo, u tsüphrükemo themia kekra rei u nei u nou mo di, mhaze tei nu rei mhakhrü kekhruohishü, mhanya rei khashü di kekhruohishü, siro si kerie rei se di kekhruohikeshü la, Niepuu bu ja phipie peteko tsü ba zoliecie kecü u kenei die süsü rei se, u tsüphrümiako mu u tsüphrükemo peteko rei pesishüya. Siro uko a cie mhodzü pesi kevor kemhie, uko kehouki hauha teicie kicuo uko se mhachü vo di shi, derei teicie se nu tsilie ro sü thekhro kenei sephra va se khro morosuokecü sünu sü ba, teicie thenie zhütuo ro va thenie khro morosuokecü, khashü morosuokecü sicü uko kepesi vorte mu, süla teicie 2024 hau nu tsiedo ha thekrü thalau December pra thate. Mu süla uko donu nieko huomia, tsie rei kenei sephra teicie puo nu thekhrü puo kaza shierei, mha kra shierei, mha kehoupuo shierei, khashünu di pie kepesi kevor süsü chütsi tsolie kemo huo ba liro, nieko süsü rei teicie hau ketsi mhodzü sürei le ba di, mha le ba di se kekhruohi lashücie kecü sürei se, khashülie kemoko pesishüya. Tsiu, nieko kehoupuo shierei themia kekra nie nei nie nou mo di nu kekhruohi, sükirka nu kekhruohi, mephru mevo di kekhruohi kevor peteko rei pezie ho kecü sürei se nieko pesishüya ho. Hieko uko Khedi die nu thekhrü metsi, thezako mu sükirkako rei pie kepesi vorzhie, Mha tsüko nu tsü kepesikeba, tsi tsokemo, kekrüketa, sitsü huo ngulie ba zo mu süla, sitsü huo tso mo bakecü huo, parta liro se hieko pesi lashü di hieko bu tsüko tsü, chü kemezhüliecie kecü rei se nieko pesishüzhie ho. Uko hieko hudo nu hutse puo technical team idi u nuonuoko, u siezemiako, uko kikechü tsatie engineer shierei architect tsatie shierei uko mia kro puo petho pekreipie pfhüpie uko bu hutse puo chü di mha morokesuoko, kimerhiko meci di mha chü vozhiecie. Mu tsie uko mhatho, uko kitho hauha leshü liro, kehoukiu la zocü hieko lekeba, uko krie za nu 25 ki puo chüliete nhie kecü hieko süsü le ba. Uko mhathoko ta rükrei selie zhü zokecü hieko hudo nu hieko shi, hieko donu sü kepu ba derei, u tsüphrümiako nieko keleki sü ta rükrei zhü mo mo shi süsü, nieko geinu süsü puo thalashütuo shicü la, sürei se krie za 25 serü ki uko mhatho chülietakecü sürei se kehou pesishüzhie ho. Hieko khizüki kehou di, uko tsie mhodzü kehouki merhi puo se par di kepekie vor. Derei khizüki kehou la di uko technical team-e hai sashü ro, hai shü ro, zivi rei kuotuo mo hau u nei kuote lekecü süsü merhi kesa puo uko se vor di hieko kepekieshü mu hieko hudo-e sü hieko medokecü la hieko süsü pie mechü pekieshünyü. Mu tsiedo uko merhi hauha puotei kediu puo lie zatatuo, tsiedo kepesi zü kra bate derei puotei kediu puo lietatuo derei tsie merhi kesa hauha puo nu kuko mha puorei kedi mo derei par chazou kengu merhiu puorhi huo bie kedipie u mhi ngu ki zivi kuokecü mu u nei kuokecü rhiu nu se par bakecü la hieko sü hieko medo di sü pielie mu sü tsiedo petapie nieko pekieshütuo. Mu puotei ngukelie hau la nieko peteko pezie, mu uko mhatho cie rei chü pedze se zhü zo shila, peteko bu rei kecha nu hieko va rükra ba di Niepuu bu uko kecha chütsipie kerükrietho nu chüpie uko tsüshü di uko bu krodi kezha puo chü di puo rüsuo rüsuo ba thenyükecü kemengu sü rei se hudo sünu nieko pesishüzhie ho. Mu tsie merhi süsü petapie nieko peteko pekieshütuo. Nieko pezie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelhou shüyawe. India nu puotei huo, thechü huo nu rei vokecü teiki, thechü huo nu vo ro, rünuo li nunu mhacha pevi se pie leme khurühe pfü di serve chüshüya zü thechü kropuo nu, sizü kropuo nu vo keseya. Thechü huo nu rünuo se chükecü tehie, süko nunu tsali shüya, sidi vo sükemhie kecü kropuo tsü mu krie di ketheguo selie zü, sizü tei rei chüya. Puo nu chapie khapie keba, sikra chüpie khapie keba, hakoha ngu pevi thor mu rünuo liu zokecü, süha puotei puo selieta liro, sü kerei lawaketuo, uko thechü kropuo khapie ba di selieta liro, sükoha kelhou la pie thechü chü nu shüwaya. Sidi süko rünuo mevi lataya. Puotei huo sie rünuo chüzhü la. Haidi puo nu keba süha bu nu, zivi, puo zieko zivi, se vor di mi zü gei keshü sükoha khurühe pfü keba, hakoha ngupie u nei thor mu rünuo liu geinu serve chükeshü, hakoha puo nu keba, gachau, themuo chapie keba, sükoha rei ngu pevikuo, u neikuo kecü süsü rei chülalieya. Derei sükoha rünuo li zokecü la, lu va pevi shüya, derei puo nu keba süha bu therhu ngulaliekecü mu süha ngupie u neikuokecü sü rei chülieya. Korinthmiako kenieu 4:7 tsü nunu uko rünuo liu mu Ukepenuopfü zayie kecü tsayie hauha nunu mha ca puo kenie kepulie nyü. Paul Korinthmiako kehou nu, puo kehou sedeshü mu puo puotei huo thechü hau nunu la vo kekreira zhapu chütuoketa teiki themia kro puo share di puo se apostle ketho mo, morei puo Damaska nunu Kepenuopfü ze kesekecü hakoha, ketho mokecü hauha se di zhapu chü la share kecü themia sikecü kro puo share. Hakemhie di Korinthmiako kehou nu kevü kebu lashükecü, uko nu chü pekreilawakecü themia kepetha sikecü kro puo share. Mu hai keba donu shierei Paul we puo mha kekreikecü kekra puo kelhou nu ze kese. Süsie mia puo pesekecü, puo ngumvükecü, puo bu kedie chükecü, haidi puo chü mo kitsatie puo kemezhiekecü mu puo kele nu shierei, puo bu nu mhale medokecü süko nu zo shierei puo bie ketha chü, bie kemezhiekecü, sikecü tei kekra ze kese. Hakoha ze kese vorkecü, haikecü donu zo shierei puo dzükutaya mokecü süha pu. Mu puo geinu mha puo situoketa, mu puo peletuokecü, Kepenuopfü puo kelhou gei mhachütuokecü süha, puo kenei, mu süha puo chü pekuo pie puo bu chüzie kitsatie kemezhiekecü sü ze kese zo shierei, themou nu puo kemezhiekecü ze kese zo shierei, hakoha nu shierei Kepenuopfü geinu puo kekuo chü kesalieyakecü süha ngulie. Puo kelhou nu mehosa voliro, puo zhapu chükeshü, mu Ketholeshü nunu rei uko ngukelie, mha kekreikecü se di themia kelhou ze di kemedzüshükecü ngulieya. Thakie chükeshü ngulie mu rünuo li hauha se di themia kelhou, hauha ze di kemedzü shükecü hau nu ngulie, mu Ketholeshü Kesau nu rei, Timothi leshü nu rei, süha pupie tuokecü süha ngulie. Puo kelhou nu hakemhiekecüko ze kese vokecü, mha kere ze kese vokecü, hako pete nu zo shierei, puo zhapu puo lietho hauha Kepenuopfü la nu puo re kethengu puo chülieyakecü Korinthmiako 2:15 nu puo sikecü puo pushü. Puo kelhou hauha Kepenuopfü la nu puo, puo nei tuokecü, mu se di Kepenuopfü zayie pesishüyakecü. Mu hakoha pete themo kijü rünuopie chükecü, themia kelhou hauha doyo puo rübei la, mu puotei keduyo puo rübei la bayakecü. Derei sünu ketuo, Kepenuopfü mhathou, Jisu Khrista rheisieketa, kephouma la siashü di rheisieketa, mhatho hauha mhachü tuoyakecü themia kelhou nu, mu süha geinu Kepenuopfü za chü kemeyieshüyakecü. Themo hauha bu rei Kepenuopfü za chü kemeyieshüyakecü, süha pushükecü ngulie. Paul Korinthmiako kehou hauha ki pu lashükecü, uko bu nu Jisu Khrista geinu kemerü nyikelie, mu uko siedze puo nyikelie. Mosa teiki we uko le tuoyakezha süko sü krei. Derei la vor di Jisu Khrista geinu chülakeshü süha we, uko bu Jisu Khrista geinu kemerü puo nyi lakelie. Themia mengu tuokecü, merü tuokecü. Mu sidi nu uko ngulie nyükecü, mhapuo pfhü tuokecü, süha ki kreikuokecü, chüzie hauha, themo hauha, mu u rünau rüguokeshü, krüta puo pesepie uko tsükeshü, süha zie sekecü, uko ruopfüu rei kelapie uko tsükeshü, mu süha geinu uko bu uko kenei ngukelie, kemerü nyikelie, süu pie uko ki zhapu chükeshü, Korinthmiako ki pukeshü mu süha pie uko vie chülietakecü, uko bu sünunu thepfu di lhoushülie morosuokecü se di uko tarhoshükecü ngulie. Thuthe 4, hau kerieki mehoshüliro, dieliekevi puo kezivi, mu u ngokecü mhatho hauha Paul kelhou geinu mhachütuokecü. Mu süha themia bu nu Kepenuopfü zayie süha rei nguliekevi. Themia kezei nu lhoutuokecü, kelhou süha chü peziekeshü. Zidei pfütuokecü süha chü peziekeshü. Mu süha vorkelie süha geinu puo kelhou Kepenuopfü za chü kemeyieshüliekevi süha vor di puo tsokelie. Mu süha rünuo li kemhie di nu süu gei mha puo ma kere süha tuokecü süha ngulie. Rünuo li hauha meho voshüliro mha ca se süha ngulie vi mu sünu, hauha puotei huo voketa teiki rünuo li hauha se di nu teisonhie seyakecü vie puo. Tsiedo we uko gali kekreikecü süko ha vithorte mu puorhi kekreikecü, mhanya kekreikecü süko süse chü pevi selie di süko ha meti rei kuo, se cha rei kuo, mu süko ha se rükuokecü sikecü uko vor di uko dzie nu bate. Derei thiedzü teiu nu we hako ha se di nu themia morokesuoko chüyakecü, mu süko ha se di teisonhie se morokesuo vie sünu ha se di u mhatho chüyakecü. Mu süko ha ba si balieyakecü sikecü vie mo. Derei süha liro, puotei huo selieta liro, süko ha vi mo votayakecü, suo zitayakecü, mhanya sikecü vie puo kecü süha ngulie. Süsie kekrei puo liro, puo kemeti süko sürei tsa, mu süko ha pete shüliro biepro we puo chu pha chütayakecü, puo chu kekra chü partayakecü süsü rei ngulie. Süsie kekrei puo liro, themia dzie, thedzie hauha se di chüya, mu sü se di themia chüyakecü, kimhie di chünyüya si, puo sü rhiu nunu chü se par shüyakecü. Mu süko chü se parkecü süko ha liro, puo kezakecü, süko sürei kekrei, mu puo kengu rei kekreikecü, süko ha pete chü kemhie tuolieketuo süha puo kere nyiyakecü süsü rei ngulie. Mia huo u dzie vi se di nu, süko ha chü pevi seliekecü, chüpie kemhie selieyakecü, sikecü tei rei nyi, derei hako ha pete chüpie kemhie tuo zokecü süsü chülie rekecü, sikecü vi puo. Mu sidi nu hako ha chü se parlieta liro, süha se di nu mhatho kekreikecü nu, se di nu mha chüya. Mu sü se di mha kengupie keba, sikecü mhatho rei chülieya. Mu süha geinu mha kevie keteku kerei pie ba di, se di mha kevi chülaliekevi sikecü rei ngulie. Süsie, hauha geinu themia kelhou ze di kemejü keshü nu, themia kelhou ha rei sietse nunu Kepenuopfü chükeshü rünuo hauha se di themia chülie mu kerhei therüsü hauha khapie themia bu kerhei themia puo chükelie, uko Ketholeshü nunu rei süha ngulie. Sükemhie di nu puo gei mha kezei hauha thuo chüpfütuo, kekreilamonyü kephoumau kijü nu vorketa la. Mu kezei süha bu nu mhanya hauha biepie puo ma nei kemo kemethuo kemhiekecü chüwakecü sikecü chüwa. Themia bu sidi nu zidekecü kelhou sükemhiekecü puo nu tuo. Derei hauha bu nu puo ma neikecü sikecü puo chülashüketuoe Kepenuopfü puo mharhü nu tuokecü. Mu süha puo nuou Jisu Khrista geinu süha chüshü. Mu sidi nu süha pie thie uko vie chükelie la uko bu rei Kepenuopfü kinyi bu puo chüketa. Mu puo kinyi süha uko gei tuokecü. Mu süha uko kelhou gei mhachü tuokecü. Mu süha geinu Kepenuopfü kezie sü thapie themia pekie lashüliekevi. Kepenuopfü kevi süha thapie mia pekie lashüliekevi. Mu hauha puothuo rünuoli puo kemhie zo. Derei süa, Kepenuopfü kevi hauha ngu pevikuokecü, ngu kezivikuokecü süha rei chü lashüyakecü mhatho puo chükelie süha ngulie. Ketholeshü nu hauha dze pusakecü sünu ha mehosashüliro, Ketholeshü Keweu nu rei pushü, Ketholeshü Kesau nu rei hauha dze pushükecü rünuo hauha se di nu themia kelhou hauha ze di kemedzükecü süha ngulie. Mu sidi nu, puo kevi, puo kekuo, puo kemetsa, puo kemeti, süko sü tsa zo shierei, puo ketha chü süha rübei zo mo. Derei hauha se di nu Kepenuopfü za chü kemeyieshüliekevi mhatho puo chü lalieyakecü. Mu süha liro, polish hauha chü kemejü, chü kezivi. Mu sidi nu ngu zhükuokecü, süko ha chü parlieyakecü, süha ngulie. Mu sidi hauha se di nu mhatho kevi, mha kezha, puo ma kenyi mhatho, süko ha chü laliekevi, süha ngulie. Mu süha geinu, hauha bu nu therhu mhatho puo chü lalieyakecü. Mu se di nu Kepenuopfü za chü kemeyie lalieyakecü. Mu süha liro Kepenuopfü kezieu süha vorkelie geinu, hauha pie, rünuoli hauha gei shükelie süha geinu, hauha puo ma nyikuokecü, mu ngu kezivikuokecü, süha paryakecü, süha ngulie. Mu sidi nu, hau rünuoli kecü hauha, we, thiedzü teiu nue, hauha se di nu, leshüko, morei chüzhü nunu mhathukecü, mhako morokesuo süko sürei kevie pie tuokecü, mu hako ha geinu kerei pie bayakecü süko ha rei ngulie. Sidi hako ha kerei menuo pie keba sü ha geinu kenuomia, kenuo zatie themiako bu rei süko sü selaliekevi, kerei pie ba di themia bu süko ha se di u khruohilaliekevi süha chülieya. Uko themo hauha rei puotei keduoyo puo la rübei bakecü zo. Mu süha puotei doyo puo la rübei bakecü hauha, Jakob die die nu rei pushükecü, themia kelhou ha puotei kedzüyo puo rübei la nu bakecü zo. Derei mhapuo, u mhodzü tsatie bakecü süha liro, kechachie bayakecü, sikecü puo bakecü, uko süha huozhüya, mu süla nu u nei, u nou mvü di nu, uko kelhou, uko rei hauha pevozhüyakecü süha ngulie. Mu sidi kezie süha lerkelie, mu kezie süha pie mhabu hauha gei, chü penyikelie, chü pevikelie süha geinu, hie uko mia puo kecü kelhou hauha, uko kezie kelhou puo nu lhoutuoketa, mu kezie süha zhapumia chü di lhoutuoketa süha ngulie. U kelhou hauha, Kepenuopfü Ruopfü lhoukeba thechü. Mu süla nu, mhama kere puo pie rünuoli bu nu süpie keba. Hauha kijü hanu ha kelhou ki mha kekreikecü, süko sü ze kese di nu, süko ha puotei keduoyo puo la nu, uko bie kemezhiewakecü, uko bie ketha chüwayakecü, süko sü bakecü ngulie. Mu sidi hako ha la nu Paul rei sükemhiekecü puo kelhou nu ze kese vorkecü. Thuthe 4 khusokhu 1, 2 tsükiko mehoshü liro, puo mha kekreikecü kekra se jüyakecü. Derei süko la nu puo puo dzükutaya mokecü puo süha pushü. Puo puo kenei puo, mu mha puo si tuoketa, süha la nu puo süha puo nei tuotakecü. Mha hako ha ze kese zo shierei, puo süko süla nu puo dzükutaya mokecü süha pushükecü kemhie. Derei themia puoe hakemhie di nu, hako ha ze kesekeshü geinu, hako ha ze kesekeshü sü geinu, puo kezieu puo nou bakecü, süko ha bu la par di nu themia bu ngukecü süha chülieya. Mu sü ngu parkecü süha geinu, puo nou mha kikecü puo, mha kevi kikecü puo ba si, süha thapie themia pekie lashüyakecü süha ngulie. Thie themo hauha, hakemhie di nu, uko ze kesekecü süsü, uko la mha kesa puo mo, mu uko hakemhiekecü ze kese, hako ha ze keperhie di, teisonhie, hako ha ze kese di nu, uko kelhou nu, uko tei pevo vo zhü zotuo. Derei haikecü tei nunu, Kepenuopfü kezie, Kepenuopfü zayie, Kepenuopfü kekuo, Kepenuopfü kevi, hako ha se par di nu themia pengu lashüyakecü, themia bu süko sü silieyakecü, hauha thashü. Mu sükemhie di nu, hakemhiekecü, ze kesekecü teiko nu zo shierei, Korinthmiako 12:9 nu pushükecü, uko kemezhieyakecü, süko ha ze kese zo shierei, Kepenuopfü kekhrie ngukemezhie süha, uko la tsi zokecü, uko kelhou nu, mha hako ha ze keperhie vo zo shierei, hako ha pete nu Kepenuopfü kekhrie ngukemezhieu, uko kelhou nu mhachütuokecü, mu süha puo zayie pesi lashüyakecü. Hako ha nunu Kepenuopfü kezha süko ha thapie themia pekie lashüyakecü süha ngulie we. Uko pete rei chükeshü, Kepenuopfü chükeshü hauha, pete rei puorhi kekrei phre, mu Kepenuopfü theja kekreikecü se di nu, uko mia puo kecü kelhou nu, uko pete chü penyishü. Theja hako ha se di, Kepenuopfü za chü kemeyieshüketuo la, Kepenuopfü keviu thapie themia kekra pesi pengu lashüketuo la, Kepenuopfü za chü pezha kerükrie lashüketuo la, Kepenuopfü puo theja hauha pie uko pete tsüshü. Mu uko chükeshü hauha, uko design chükeshü hauha, pete puorhi kekrei. Rünuoli chüshüyakezhau, puo dzievi se di nu puo chüshüliro, mha kekra chüpie kemhieshülie vi. Derei kekrei phreyakezha kemhie di nu, thie Kepenuopfü uko chükeshü süha, Kepenuopfü si di nu sü rhiu nunu theja kekreikecü pie, uko chüpie kekrei phreshükecü. Mu theja süko sü se vor di ketou kere keshü nu, süko se vor di kengukeshü nu, se vor di hakemhie di nu, tuoler di kesakeshü hauha geinu, Kepenuopfü za chü kemeyieshüketuo, Kepenuopfü za chü pezashüketuo, Kepenuopfü puo mharhü hauha tuokecü, süha geinu, Kepenuopfü puo theja hauha pie, uko mia puo kecü tsü phreshü. Thie puo theja hauha, uko mia puo kecü Ketholeshü nu, rünuoli hauha se di nu, uko kelhou ze di kemejükeshü tuoi di nu, süu gei mha, puoma kere, mha kevi pie kha bayakezha tuoi di nu, uko mia puo kecü kelhou hau gei rei, Kepenuopfü mha kevitho, puoma keretho, mu themia thuo mhakipuo nu rei chülie kenjükecü, khashülie kenjükecü, hauha pie uko tsüshü. Mu thie uko bu theja süha se di nu, kezie puo chü di nu, Kepenuopfü za chü kemeyieshüketuo, puo zayie süha pesishüketuo la, uko mia puo kecü kielie we. Mu uko bu hau lietho chüketuo la, Kepenuopfü mhatho hauha se di, uko pesekeshü tuoi di nu, uko Niepuu bu japie uko mia puo kecü tsü phreshü di, puo theja kevi hauha bu uko kinyi chü, mu u kinyi bu nu bakecü hauha bu nu Kepenuopfü za chü kemeyieshükeliemia chü phre thienyü. Zapu mhatho peteko la Kepenuopfü za tshe. Niepuu za bu zapu zayie shülie mu, puo bu japie uko pete tsüshükelie chü thienyü. Uko kehou thela tsa kerde keze di, mechü tsali khu 224 hauha kelila pie Niepuu tsheshü, tsali krüta nie bu share di uko talashü, mu süsie keze di mechü kecha chütuo we. Thela nu keze di mechü kecha chünyü, mu uko mechü kecha chükelie thela tü kerlie liro, die kepu bu phir di puo thelau chüshükecü chütuowe, tsie keze di mechü kecha chülietuowe. Kepenuopfü Niepuu Jihova, n kekhrie ngukemezhieko la n pezie mu n za tshewe. Puotei kevi puo ma kere pie hieko tsü, hieko bu n ze di kepekro lakelie, n rüsuo lakelie, puotei kemeyie hau la thetse therhu pie n tsüyawe. Niepuu zayie pete kevi Niepuu, no n nuonuoko khriekecü tuoi di, n nuonuoko mengu di n ki vor, no japie mia puopuo kecü tsükecü pele di, hieko nei di n tsüzie layawe. Hieko bu hieko kelhou nu n khriepfü, n thejapfü di, u khriekeliemia chü, u hieko nei volie. Kenei Christmas tei penuo tei vorte Niepuu, hieko bu vi mu sürho, mu hieko tei, hieko kese dozü se di, phe ba di, mia ze di hieko neikelie chücie. No kerükrietho zo shierei, rünuo zo hieko ki la cürkecü, hieko rhalashüketuo la, hieko pfhükecü, hieko bu mhako rükra di n thezie, mu hieko kese dozü menuo ba di, n ze di kepekro mu kenie nu kenie chü nu, japie nuonuoko pete tsüshü nu di. N kekhrie ngukemezhie la, no hieko bu n keviu ngulie mu süha pie hieko kinyi chü, süu zhapumia chü di, n zayie pesishüketuo la no hieko kiekelie tuoi di, hieko thechü hanunu pata zo shierei, hieko bu hauha zhapumia chü di, n za chü kemeyieshükeliemia chü phrecie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we.